Ei Ruáingga koum ókkol, tuáñrattún gaa mazé loune náki faní? Zikká zai keéngorí maredde maasudor fuain no dekór tuáñra? Aiyó ká boi táikko tuáñra? Ín abas toró fottí ezzone. Ín zeto norom óibo, eto tuáñrare uri uri zasé endilla hálot ín goríbo. Et gobaire hodún maincé asé sibi dóri gola sibi dóri je hondilla duk far tuáñra dekór. Te íba nizor hókolla zasé abas tulí diya. Te endilla mamala tuáñrattún eéñte bana ekkán kaád dórai di zasé tuáñrare buá goráiye de, ín rifujir hók no. Rifuji hoóde hín oinno decór mazé tuáñra suk háraisó keéngoródde. Tuáñrare Malaysiar mazé hondilla gorér ofisor muúntu zai kene de hók de hók magiba. Buzón né? Toi video ba share gorí do, fottí zone demakor mazé ekkán jinis gole fán, rifuji hoóde íbattún ekkán full rights, hók asé de híyan zani fare fán. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Eçé ekkán añí video dekí diya, ziyán niki uggwá Ruáinggare security uggwá sibi dóriyare endika maijjé de no, mikká félai der yían ore, yían tuáñra to beci share tiyar gorór, yían añí ziyán confirm dekkí yían añí hoói buzóne. Yían óilde uggwá Irani buzóne, uggwá Irak ne Iran hoói no fari, lamba gorí uggwá manúic, cúndor goríyare. Te íte security loiyaré hoijja diyeré, ó lal tong hodin asé de, lati mari báñgi félaiye. Duwa báñgi, toi security ye ítare sibi dóriyaré ikká loi aiccé, buijjó niya? Gasór ikká loi aiyé de eçé, sair fañs zone dóriyaré no mare, buijjó né? Toi sair fañs zone dóriyaré ikká loi aiyé de eçé, toi uibá zibá añára Ruáingga ba. Íba óilde uggwá ekka gorí matá ekka fool mikká. Toi íte kessú báfi táfi no saiyeré, security ezzonor zaiyeré, latiyó maijjé, no, áte maijjé yó, théla no maijjé. Toi security ye ítara uitar loi guccá de hísabe ítare sibi dóri, ódde beggúne sibi dóri ikká loi aiyé de eçé. Kintu hás hotá añí yó dóilla no ni, buijjó né? Toi ítarar loi honó thana no goré, ítara no mare, kintu sibi dóri aniyaré, ikká aniyaré, bicí zettór íte giya gorér, toi ítara ekkulo far garáibolla bóli, ítara endikká giya goríyaré, sibi dóriyaré, luwar bit asé de yíanottú far garár. Toi eçé ehóno ítarar búl nai ré, kiyólla ítarar hotá ikká thani honó attú laf asé né? Toi ítarar búl nai, toi íte hánna sún zaiyaré hoijja badáiye goi de, íte honó ítar loi honó hoijja no badá. Uitare kondhul gorédde eçé, íte zaiyaré gúca mariyaré, toi théla maijjé de ótolla ítare kule, rastare kule liyaibolla sibi dóri en goijjé diya. Toi eçé bout zone fúnir de, añí zaile hoóde kaáth loiyaré agottú zaiyaré, tarfor security mariyaré aijjé, embé to laf fán ki óibo? Ítara tuáñr duc sára honó kessú honíkkare no goré ré. Toi yían hoódde yían tuáñrar búl no ni, yían honó security duc no. Kiyólla ei ziyán óiye yían añí beggún dekkí, añár muúntu óiye de. Toi hoijja toijja no diyó, saiyó cúndor gorí táikko. Assalamu alaikum.